están? Bienvenidos a un nuevo video. Amigos, pues el día de hoy les tengo algo corto, algo rápido en este video. Una falla bastante común que la conocemos como misfires. Me han escuchado hablar muchísimo en los videos acerca de esto. Y hemos hablado también acerca de la importancia de las bujías en los autos turbo y los autos de performance. Les voy a mostrar una serie de videos donde podrán ver ustedes esta falla, cómo es que se presenta con el check parpadeando y también haciendo un pequeño log en el cilindro que es el que nos está indicando. Esto lo pueden ver en el canal 15 y en el 16 con su Bacom o con el escáner que ustedes utilicen para ver qué cilindro es el que les está marcando esta falla. Podría ser bujía, podría ser bobina también, o también podría tener ya algún problema como lo podría ser en las válvulas. Ahorita lo vamos a checar, vamos a ver el coche, vamos a quitar esos componentes para poderlos revisar y que ustedes puedan aprender algo nuevo pues para sus coches, ¿no? Entonces, pues acompáñame, vamos a darle. Vamos entonces a revisar, tenemos las bobinas del 1, 2, 3 y 4, el que nos está fallando es el 4, desconectamos y ya podemos sacar la bobina. Yo les recomiendo que utilicen un extractor para estos casos, en dado caso que no tengan, pueden utilizar un desarmador plano, nos podemos apoyar por la parte de atrás y sin hacer mucha fuerza sale la bobina. Lo que vamos a ver en este caso es cómo está la bujía. La bobina la podemos revisar también, pero nos vamos a ir siempre por la bujía, siempre la bujía lo primero, revisando que se le hayan hecho los servicios. Ahí está muy dura. Es importante que cuando vayan a utilizar la matraca se agarren bien y solamente hagan un solo movimiento y aflojen sin tanta fuerza, porque la bujía se puede capar en la cabeza y eso tendríamos que quitarla para poder reemplazar esa bujía que está rota. Después de darle algunos giros, podemos utilizar la misma bobina para extraer la bujía. A ver, vamos a ver. La bujía, que la podemos observar, está mojada de aceite, puede que el empaque de la tapa no sea correcto, pero lo que veo aquí es que trae la bujía incorrecta y de hecho la bujía está rota. Trae BKR6E, que sabemos que esta no es la bujía que llevan estos coches. La vemos de este lado, como está cuarteada, y vamos a ver la calibración de esta misma. Con reprogramación sabemos que debe de ir a 28, y esta es de las fallas más comunes que ustedes se pueden imaginar. Aquí nos pasamos de 30, 40, no 40, 30 y tantos, ¿vale? Es mejor utilizar las lainas cuando vayas a calibrar. Esto solamente pues lo tenemos aquí en la llave como llavero, pero es para darnos una idea de cómo está tan abierta la bujía. Debería de ir aproximadamente por aquí y está hasta 40. Entonces ahí tenemos la falla. Ok, ahora lo vamos a probar, vamos a revisar que todo esté bien. Vamos a revisar también la mezcla del auto para revisar que no sea por presión del combustible y que realmente no tenga ningún problema en cuestión ya de las bujías y las bobinas. Entonces vamos a ver.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.